BJP yakarwi Tipra Mothago phainairokno khabai khukbai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Mothago phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagrani bwkhak tei chini manthaino tubunai. Bubagrani bwkhak tei chini manthairokno chwng tubunai. Bubagra long live. Jotono yaphang khorok bai. Hingke obo most senior leader. Jotono yapha. Obo loge loge sinaro Dhanabroto chini. Jotono yapha. Ang yakarmani khe BJP party yakarwi phaimani. Bisi bwswk BJP ni wngwi samung khlaimani yagulo tini Tipra Mothani bono romphai? Ang BJP khaimani to 2018 ni simi BJP khaimani. Tamo hamya nugwi tini Tipra Motha o phainani nangkhna? Tipra Motha phaimani uddesho hinkhe ang kisu din sakang chini Tripura rajyoni mukhyamantri ni khuktwi khanakha je mobile ni madhyome Roman script no rohornani gosiya bo. Hinkhe ang kaisa Tiprasa wngwi ang tabuk poriya phung ani basa bwtwi ani takhuk bukhuk phung porio. Chini Tiprasa rokni demand tongo je Roman script bai chwng sinani muchugo. Hinkhe chini Tiprasani naimung hammung no se bok naiya hinkhe ang o party go tongwi ta khaitai. Oboni bagwi ang o party no aro bakhago manwi lamandiya. Oboni bagwi ang khajongkha tabuk Maharaja no, Maharaja jehetu chini Tiprasani bagwi samung khai tongo, khorang tisai tongo, chwng bono ula ta twi phung, sungoi holai phung, je tai khe phari chwng aikhe chubanani bagwi Maharaja no logi rwna hinwi tini siming chwng rwkha. Nini yaktwi bwswk voter tubui phaikha? Tabuk chwng hero 11 poribar o 31 voter tongo. Bo bisi? Sichingchora Balyakumar Rajapara. Nini mung khe? Ani bumung Tapas Tripura. Jara tabuk bo phano BJP khlai tongnai, nwng hai uansugwi mankha je Roman script no twi nwng bo kha nangkha, jara tabuk Tiprasa wngwi BJP khlai tongnai rokno nwng tamo saklaimung tongnai? Ang obono sana muchugo, ta hinkhe chwng BJP party khaimani wngkha hinkhe obo ma kotai pha kotai bai tongmani hai. Oro chini kunu freedom kwrwi. Chwng oro je kokno, je kunu kokno khulugwi sanani motonya. Khulugwi samaya nijini hamjakmani, chajakmani obono chwng samaya. Hinkhe ang nijini chajakmani, hamjakmani no se samaya himya hinkhe ang o party o tong ta khani ba. Hinkhe jehetu ani Tiprasani bagwi je gam wansok, bongni bai, bongno no logi rwjani bile. Oboni bagwi ang jara BJP khainai bongno ang jotono khabai khukbai khobogo. Chwng tabuk BJP sorkar 7 bochor somoi roi naikha, tabuk chini Tiprasa rokni bagwi kunu kisu khaijiya kho. Chwng mokol baithang nungya kho. Ta hinkhe khali bukhuk bai siming o nok rokha, ai rokha, obo siming sago. Obo nok huk mannani to obo chini kortoibo. Tabuk rega se bonchito wng thangkha. Tabuk e dirgo bosor, 1 bosor rok matro chini he Sichingchora Balyakumar Rajapara go matro 15 din kam. Thanai bosoro matro 45 din kam wngo. Hinkhe 100 din kam de chini bosoro 50 din, 15 din akhe chwng to rega sormik borok. Rega ni upor depend chini borok. Hinkhe chwng rega se sadharanto rega se obosoi chwng susto mote maya hinkhe chwng o party no logi roi ta khainai ba. Acha. Jara Koktun news media phai ino coverage khaimani bagwi. Omo Sichingchora BC 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo Jarusora Bailopara. Tini ino Jumla party, ei je mithyabadi BJP, sara prithibini gorja party hini bo saklaio. O je mithyabadi Jumlabadi party tini yakarwi, BJP yakarwi 11 poribar 31 voters. Tini Bubagrano naharung, Bubagrani samungno hamjagwi Tipra Motha o phai bo tini joining khaibaikha, Tipra Motha party no somorthon khaibaikha, lamsogo bongno. To BJP mane Jumla party, BJP mane nari ijjot lunthon party, BJP mane bekar birodhi, BJP mane nesha karbari party, BJP party wngkha batpari party, obo borok biswas khaliya o party no. Vote chur party, sara Bharat borsho o jesu vote wngwi tongo je BJP paimani vote chur. To o je BJP obo chini Tripura rajyoni bagwi obo chini bagwi kaham khlai maya bo. Chini bishesh khe Tiprasani bai bo je protishruti rokno bok palon khaimya nai, to BJP phai kun lab kwrwi. BJP chini Tiprasani bai party kalaiya obo. To kajai tini ekmatro sara Tripura rajyogo Bubagrani netritwe, Bubagrani twidulma bai Maharaja Pradyot Kishore Bahadur bono sara Tripurani jati upojati jotono agami dino shanti sompriti nini rajnoitik poribesh sustho bhabe porichalona khaina bagwi tini Tipra Motha party o jotto Bubagrano naharjak agami dino 48 Koromsara, hingke je Monu TTAADC area jeta Monu Soilengta.